kubeka ekero monta kwenda kurusia oboke bono akuganeti oboko bwao chigo chianganjire chikobe gutiganda goiroro na nchende soka na nje nchikori oboko obu tobase goska obulemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na imbere nechidegeke 15 Obachenu ni goboro bwengencho muno asubugima bwao kurinda asawetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umirana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobochenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito ingari tokiri tokende tokoraririrwa gatokuria na rira tokonye igori tokiri tokoraririrwa ndika kitomenye buya kemocha buna gotambe ngobatabinga eyanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya maragoba aiga Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi omurubiri okubwatya nigo kuligirariwa n'ebigori byonsi mbia mono nainde aye kerokende omurigererione gusoma tegererione andonsi piasore nigo nakwariganirie nainde tuchikorisangaringana monene era tuchikonga ninkiaga netigokwana gocha samagi maito nainde aseli tukeriga tiga tusabe gatokwebekange tata nigo twakobakire nainde twakoiro bonene ekiagera ngoetera somoroberio omuya amo no bonene bwao obwagerire intwe twanyarire korira litukoria rero omochenu bono twebekirange ayara tuchikonga ninkyo gochigokwana gocha samagi maito goetera seringana liao nigo twasabire ngomochenu tiga goetera seringana liga litonyorero gosesenia obuya amona mabera yakorwa sore aina inde gwatwariganiria seritukeri aserieta ria Yesu twasabire na kwegena amina lingana lia litukoria rero korwa segetabu gya Saburi emerongevere neye emerongevere emia yemo nemerongevere nemo tosome isana ibere na isana isato egetabu gya Saburi emia yemo nemerongevere na yemo tosome isana ibere na isana isato nige gokwana iga omonene na korende korwase amabonsi narende omoyo omonene na korende kogosoka na kogosoa korwa bono goika kare na kare ninkinainde tata aganetie kerokende tochigosanga aseritukeri wetera seringana liaye marika ya twasomire niga gokwananga omonene na korende korwasa amabonsi igonga nyasaye oyole togokorera nyasaye umurendi ta kogotiga na yekogera gokwananga ere nyasaye ekero turanyare gochicha sare tori semerie ringana liaye na gotara se chinjera chiaye ere nanyare gotobekero oborendi na inda nyare gotorusia korwa samabe akera chingencho igonga onye koganeti nyasaye anyare gokorenda nyasaye anyare koba monaye nyasaye anyare gokorwanerera na kogosesenia ni nchua sare ekiagera abago chicha sare na bubo karanyare kubekero borendi onye togo chicha sare osabo borendi korwa sare ngakiara nyare gokorenda amarika machenu gago kwananga igago kwananga ero monene na korende korwa sama bonsi mabe kikero kende okumira na monaro mechandoki ego konyora ose okumira na monero lituko gocha serinde mboko nguki ogendete goetera bibirige gukwananga akero turanyare gochicha so monene nyasaye nanyare gotorusia korwa seme chandeye amona makongwaya kero kende nababisa baimokire mamincha yaito kero kende
no chumi ya kosarekeire nigo menyeta asoboki mabu koremerwa amone mechando bibirige gukwananga ebi byonsi ngekero turanyare ko bireta asomo nene tomotebi nyasaye korengana nalia togo etera lituko gocha serinde ere nanyare koigwa ogosaba naende anyare gotorusia kurwa seme chande ekiagera ere ga gotoriere chira ngata konyara gototiga aseme chando bonsi abako mokorera bonsi abako motunyana bonsi abako gokore mirimo yaye asobwekenwa niga kuba ene keringa nonye mechando ego chikobanyora nonya makongu ago chikobachira ekero baratenene naende bamosemerie asobwekenwa ere nyasaye nanyare kuba amaya igonga ayekero kendo mosae omongina muno mogaka to baisa gokwo moyo korengana nari ekero kende ogendete gwetera to baisa komotiga nyasaye ekiagera tata igagotoriera chira aseri tukeri ngekero toranyare gochicha sare richa yari ekero kende akwanirwe mamincha yaito richa yebigambero kwairirwe kogambigwa nonyena yara utamanyeti richa kero kende na ya maboge ndete kokorerwa ngekero uranyare gochicha somo nene nyasaye ta konyara kogotiga na bera toke nonye mbali moiramo na barabwo bakogochikogotiga na begotoka abantu bemochio bakogotiga na begotoka baamate abaina basani bagochikokwanga ngarakini ekerora nyare gochicha somo nene na komosemeria tago kwanga nyasaye gantomira seri tukeri inyare kogokwanira asobwegenwa bonsi inga tata oyore togo korera tago totiga aseme chando obokimo botomenyete esabari ye yobogima togendete gotara ne sabari enkongu igonga onyento konyara komwetigera nyasaye onyento komo sabo monene anyare koba monaintwe anyare gotora asenchera namaene na botora bento tabokia amarika ya macheruga gukwananga nigo ryoka turanyare gutabokie sabari ye yobogima ekero ryoka turanyare ko muhariga ryo monene imasamba gimaitu ekiagera kera rituko intumwanya bantu nigo to kwenyora sama mocho nigo to kwenyora sobobe nigo to kwenyora sobore merwa nigo to kwenyora semechando ama kweli niga gotonyora nonyene kero tutakagereti ama ruwaye niga gotonyora mubasokano chia tokomera ne chia chali obobe bwakera chingencho nigo bogotonyora korengana kero kende nobo kimobo torambo na borobo ekiara shetani noare shetani nere nkunya kwirigariere abaye gwetera sobobe igone kiye kogera omonene agutukwanira ngekero turanyare gochicha somo nene bobe bwonde bwansipi era toke shetani abekira sobo kimabwao nyasaye ngo cyari gokoburuse ryaroro tata igaguto hakikishira oborendi bokoru asare akero turanyare ko mwegena amarika machenu tuwasomire niga gukwana ngomonene na kurinde kurwase amabonsi igonga bobe mboyo boranyare gochicha sore mechando teyera nyare gocha sore enyare gokobwa akero ratoke nkomokorero nyasa sobwegenwa mokorere nyasa ikore buya inyasa ebweka oyo ranyare gokorenda oborendi bwaitu nigo tokobonyora somo nene muntu tayora tebenga ere numuronge tanya gokora mamocho gusitanya kwenyora asobobe kira rituko nigo tokwenyora tuamokorere nyasaye obobe nonyene kero tutasemerete nabo tukwenyora tuakwanire ayatari boronge tuarigereiri ayatari boronge tuakunire ayatari boronge tuatarire chitaro chitari chia boronge igonga kila rituko nigo tukwenyora sama mocho asengecho ya shetani lakini ya marika macheruga gukwananga ekero turanyare gochicha somo nene
tunyare kumwegena tunyare kumwetigera ere nanyare gutorusia korwa soborongo gotaba boronge iga gukwana nganjwa sende inu mwensi aba mwabunekire n'ekigurube kindi to n'ekiri nyare ko batimokia igonga omuntu bweka oyora nyare gotorusia sobobe oyora nyare gotorusia samabe na gotoretero gotimoka inyasai onye koganetie nyasaye nyare ko gotimokia korwa samarwaire agotimoki korwa se chindwari cyakera kingenjo cebirecha chikoryo bugima bwaho agotimoki korwa samaragereri agotimoki korwa se mechando agotimokie korwa sobore merwa bwakera kingenjo mwegena monene timanyitinga na seki ringaneri rikoreka ko bari kon egera tutari kunyara koryegena ekiagera inyasaye bweka ogotokwanira korwa somo nuaye kwetera seringana ryaye ngekero turanyare gochicha sare tonyare komo semeria ere nanyare gotorenda na inda nyare gotorusia korwa sobo be bonse timanyeti nara ryayo gendete kwetera sobo kimoboiga timanyeti kero kende buna kwaraire nara likwa umera na monaro mechando kiya konyora timanyeti buna kwaboka nara likwa umera na monaro kosena radioro obereti ogo chigokora seri tukeriga lakini nyasaye niga ntomire inyare ko gotebi ngambuya kogo chakari tuko o chakari tuka mono monene ekiagera akero tuko mutanga ni nyasaye asekera ringana twa mosabanga anyare gutora ere nyasaye na nyare gotonyorero bobui ekiagera kero tura montebya nyare gutora ere namanyete ngikire bosi bwaito namanyete mbobeki shetani abekire bosi bwaito namanyete maoro momoki shetani aremire bosi bwaito namanyete amagwa shetani agiti abekire bosi bwaito igonge kero to kunyara komorangeria anyare gutotangana asekera ringana to gokora ere nigago chicha onyara gotorenda korwa sama bakera chingencho okorenda korwa sama kweli ama kweli atabangiria mona nyasaye onyara gokorenda korwa sama rwaire onyara gokorenda korwa se chiachari onyara gokorenda korwa saba bisa abakoryo bogima bwao igonga chinchera ne chinyinge nyasago chicha onyara gotorenda ekero to kunyara komwetigera na komokorera sobweyenwa niga gukwana seringana lya yenga ngomo nene na kolende korwase amabonsi narende amoyo bibrige gukwana nga onyege ntonkero omwanya bantu abwente kolenda no moyo ye omoteri oyo magatera nga rendo moyo gwetani byonsi birolendete ekiagera imeyo moyo no chisoko chiobo siru chikorwa ne chinsoko chia mache yobo kimachikorwera no yorora manye ayare ari meye myoyo yaito inyasai amanya gukwana ngere na torende na rende myoyo yaito korwa sayarara mabe niga gukwana nga inga narende moyo korwa sobobe igonga omubekero bwasoira aso muntu nigo bagoso aso moyo enda mwamuge goso aso moyo ebirengere lyebibe nigo bigoso aso moyo bw'omuntu nabego byanyara komoretero gusarika igonga aso gusarika kogo chakera nkorwase omoyo bw'omuntu korengana nalya gukwana ali arengeretie nalya gukora nonyene kero shetani agoso omuntu niga goso aso moyo ye onyara komochoria amono bobe bwakera chingencho igonga nyasaye igago totebyanga ere asenge nja torendete na inde atorusirie korwa sama bakera chingencho gosago chigo torenda korwa sama bakera chingencho igago totebinga na inde na anyare gotorendere myoyo yaito nyasaye ngo chiare gotanga mabakera chingencho ai shetani aratake kobeka somo yo ai shetani aratake gogokorera
ekiere gagotebanga nari ndo moyo korwa sogosira igonga Nyasaye naganetia nyare gokorenda naganetia nyare gokoamaya mwanje mosemerie na inde mokorere kubwatari baga tagwanja konya kwiburukania na gokora yatagwenereti ekiagera kero muntu kiria gokora nkebwatari gesariaye muntu tayogocha kogesa korwa somugonda atasimegete kero muntu gagocha kogesa korwa somugonda asimegete igonga rigererie buya bunogo simeka somugondo nararia yogo simeka somoyo onye kogocha kogesa ndamuam igogocha kogesa ogo simeka senda muam igogocha kogesa ogo sareka onye kogo simeka se ebitina ase libero asoboroki aina arogocha kogesa igonga nere buya ajekero kendo igweteringa neriga origererie nganara riaya ogwanchera aso moyo tagwancha konya goikaransa na chisabu na kogamba yatagwenereti ekiagera na bogo ikaransa kogamba no muntu onyore kero kende ngasenge nchabu atobo begete ajara gukwa na tari maya onyore nga asenge ncho kwaya ari baga senkoro yao asoye na nda salivyo moyo igonga tagwancha konya koikaransa aseti sabu chitariko mwanya sawo bonene tagwancha konya gukwa na yatagwenereti korwa imaz korwa somo nuo ekiagera goitira ari gukwana kosoko ari baga na arakoreto gosareka imaso moyo igonga Nyasaye gagukwana ekero turanyare gochicha sare na boy gotunyare komokorera ere omonene na turende korwa sayara mabonsi na boygo narende omoyo amenye gukwana ngomonene na korende kogosoka na kogosoa korwa bono goikakare na kare amarika macheru gagukwana Nyasaye gagukwana ere nanyare kubarenda abarabaye kobagosoka na kobagosoa ngataririmo kurinde goikana kare na kare igonga amaisa Nyasaye nigabarigereretie abanyaboronge Nyasaye nigakubatangana kobagosoka na ndo batangana kobakoirana igonga onye koganeti Nyasaye anyare koba amonaye anyare kogotangana asenchera yao anyare gokworokereria mwariganie mwari bagasobogi mabwao iga gokwana aseringana ryayenga omonene na kurende kogosoka na kogosoa igonga mwari baga ere Nyasaye utagotige tanga kero kende mwanya bantu okogotunyana ekeraro chenga no mwegento ararie ekeraro chenga nguchiore komokonya lakini ekerago chakonyoranga pokonyi mbori asore niga kogotiga na indokorra buno muntu bosa igonta giteko gotebinga ituko ndiyo Nyasara akorore buno muntu bosa ebe no bwate koseto bwati ebe nkwenyarore koseto likwenyaro ituko ndiyo Nyasara akorore nga tugwenereti na indo toisaini kila rituko nigo isaine go chia somo nene kila rituko nigo robwenge nchogo chia somo nene na kiye kogero monene antomire nyare kogotebyanga tulia yebweka no nyego koranga kore ne mechando no nyego korra kora emecha no nyego korra kero kende kora sobo kon Nyasaye ga antomire ngotebyanga ekero mo semerie nga no nyena aseme chande yo ere na nyare go kobekero borendi na nyare korusia mabe aisheta nyata gete koleta sobo gimabwao na nyare kogo sesenia kosego kora kogo soka na kogo soa igonga Nyasaye niga ntomire na ende nyare kogo tebyanga ere tata oyo kobarenda na kobaruseria mabe abakumutunyana Bibiliya gukwananga tari tukerimo kosabere kurende nigo akoba ene keriyo borendi kuba gosoa na kuba gosoka tari tukerimo kosomo tienyo yo mo somo akoyomo korwa bono koikakale na kale Nyasaye na nyare koba amuna barabwo
onye kuganeti nyasaye anyare ko base mirimo yawe yakira lituko nyasaye anyare ko base byasara byawo nyasaye anyare ko base mirimo yawe kosa se sabari yawo ochageta se litukeli moeri baga mosabe nyasaye kogosoka na kogosoka tebi nyasaye anyare ko bamunaye kokoyana moiraneri nyasaye ngambi ya mono ekiagera kolenda ase sabari yawo na inde kwa nyara kwirana buya mbarenga bagosoka tibakoirana igotegete kogotebyanga ngoetera sobole ndibwa nyasaye amuno bwanchani bwaye intutole moyo ninganetie inyare kogosabera kongo ikomo eri bweri nganeliga lakini muna tata ntomire iga ntomire nyare kogotebyanga to baisa koranga ogotigire to baisa koranga erena kwangete yaye nyasaye takwangeti nonye ko koranga kero kende aliyo kora tali maya nyasaye na gwanchete nyasaye tali kero kende nyasaye tali komekera monto de bwensi pyo bobe kolendo yo gotobekera obobe ishetani na no nyasaye agotorangeria tosoke korwa sobobe bwakira chinge nchobole togokora tosoke korwa samangana togokwana ayara tagwenereti tosoke korwa se chitaro chitali chingiya agere tonyare komo semerio monene nyasaye naga nitiko genda mona intwe naga nitiko tobekera oborendi lakini tago tobekera oborendi onye togendete gokora ayatali amaya ninchuo ayekero kende kwa igure ringaneri tonyare komo korera nyasaye utulire chira koba mona intwe na inde bo iganyare gotosesenia tiga nyasaye nyare goko amaya na inde agosesenie aseri tukeliga tiga tusabe tata twakobakire na inde twakoiro bonene pia mona senye ncho tuanjete pia mona senye ncho yeli bageri yabene na inde gwatonyoreire omochenu twenyorie tokolisangaringana lyawo namanyire nga okoba kwa itomoyo kosekolira litukeli ngwetera somoroberio igona sabire nga tigo moroberio muya bwogo sesenia onyare ko basetole omochenu katogo chakali tukeliga nyasaye onyare ko bamuna intwe osoka muna intwe nando nyare kwirana muna intwe otolende nabo igotoruseria mabakira chinyencho aishetani aratake kotoretera kosekobeka sichinjira chito nigo nasabire bonsi abanyorire libaga yogotegera ringaneri nyasaye baamaya nobuya bwao bonyare ko basebare aserieta lya Yesu tuasabire na kwegena amina marietane Pastor Steven Mweresa namba yane yesimi 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 tiga nyasaye anyare ko basesenia na inda nyare ko baamaya gonkorandia amone kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe enchere kogenda iranda chimita 500 chioka kurwa separa yeramu askenyoroge koro kwa nyandiba kora toke nga nomenye tasomo chioyo inchuo tonyare ko mokorera nyasaye oyo nero musomba nyasaye angeirie bwechinga kiechi onye koganetio nyare kumira na mono goseni kwa nyasaye ebwatanie amono musombo yoiga na nyasaye na nyare ko gosesenia ayekero kendo orare oigwete nga nyasaye nyare ko gokonya ngakere simi tonyare gosabamo naye ngosabere no mochando yo no nyare ko rwasore tigomo nago senie na ndako eli tukoligia shalom. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene nagokorendera chibiche chinkia nabwigo chinkeno nukukigima nabwogotonyora asoro gonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi.
mambia ya matuko yiwiki guchakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV. Kuna botambe to gochakeri iritukuri yao ase obwansu tumede na manga koraganire uritukuri goro no tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara no mete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada de na ki tiganda sokye gero isiko nda Nyarangi na Ensakia umete ne bwate bitamdi ona entwe manjo moriya rintura gotiga maiga imana tu no to kwe tamdi gete vitamin D Morobiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuri yao asenchiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasibire twasejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase at Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirana boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebalimo gotorora korwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unkiririe imeya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Mwanjo murira ndonse asoberete nande ne mambingia weekend twachakire rituko rigie ostwachakire weekendia rituko ni ria Jumatatu karuto kwariganya ko basomoroberi bwensa kigitarikire 25 Tinyino yo gatatu mwaka wa 2022 karuto yarigane kabisa goso ime studio ni na to kwariganya nyara ko bamona into go ikomwerinyona na bokwenda gutubwati asensemere mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News boiga sensemere ya YouTube na botonyora Ndizi TV News na boto tweet at Ndizi TV News utarikweba gutumia kerengere kyao gwetera senamba ira siskini yao totenga kikwabokire asensemere mitandao nigo kogenda kwalika Ndizi TV News tweba news ekarukwebire news igotura tonyora mwanju muri ndonse soberete ni utogote bina sensemere ya YouTube nigo kwenda kwalika Ndizi TV News karukwalike news Ndizi TV News iko kwa tonyorera sensemere mitandao ya Facebook amo neli ya YouTube iko kwalikira abo mwanju muri iko kwa tonyorera tweba kolikeria ta news iko kwalikira Ndizi TV News abuno togotoka gwatonyora ndi gwatubwatia sensemeri ye mitandao yo twakwarianire twereri bageria bene gukwarianira kwa muna into kuruboniga goika chinsi sato cyabona mamira mange twakwarianire na manga korekana tukuri guru weekend manga korekanire siasa nerororo abandu bandete kuru kwiroberia gochikuriye birogo abayigo litukuria lero ntukagerete buna matemu ya kirasi isano nisato naji gosoka litukuria lero igumu gwasiri na atebete na baranya sokiri litukuria lero usiri litukuria mambia kolengana ne program gosinga kyumurai bwense abwateri baga koya receive aravu maye gosoka kintu kagerte buna litukuria lero ya Jumatatu matemu na baranya rega kubwatu kubene gocha saba Kenya abarokwa bamanyenga ki ba koreta matemu ayo asiji wikibere chiaitire na kwariganirie asomoroberu bwensa kitokomanyi ayamo na mange unagwatika imena isko ya gosiyo nyurana abakwenda gutobwatu na gotebya se mitandao Ndizi TV News no ensemeria YouTube boiga ensemeria Facebook Ndizi TV News ukolikana Ndizi TV News abu no gotonyora pia bono twajira se studio toko erera manga ile tukolia Jumatatu yore maiga ye studio ngebati John
oyo koreta chibiche ja oyo korerana chibiche ja goikera senjera ya bene amario ga goikera senjera ya bene igo no tore batatu ma kurende mbabiroroje kurende kebatinere no ale okwena kibuna ibinde bya goikera senjera ya bene okaba monento goikoma elio kendra gotoma uchumbe yao totenga kyo tubwatete akikwabokire akikwerobereri litukuliao na botamberia tariane Brighton Makori Biakegemo mwancho murigereria igona rito igetase studio imambia ya rero kero ritukulia Jumatatu ritukulirikero montama nyeteni ritukuli bwate meroberie menge kero montero beretie gochake wiki ne chinguruke gima kiagera oiseko ye chaka ngora iga na bera kobere ntambe igo ritukulia Jumatatu ne kero togo segeta omugusi andonsi asaberete ngaboka bono mambia egere bwiro berie na gochaka ritukulia o asenjira yobo ikirano kigima tomera na kurutwa gatigana ritukulia Ijuma ngagotenga na ritukulia Jumatatu tumira nebo na botambe asomorobelio bwenza kiasto kubatera noyo minto amo noyo minto le maga yechi kamera buna kwiguro yo mintate bere John kebati igona otoriga iga tutagete toguchakire rituko tokorosere ritukuliao tokomanya mange togosemie egeru manyanga naralia ya agendrete asenseito ya Kenya naralia ya agendrete se county yao ya Kisii na bage county yao ya Nyamira andonsia soto bwatete korwa bono mambia kurende tibweba kotobwatia gwetera se mitandao noyo mintateba ogwikagalia Facebook na bogo search Ndizi TV News omanya korra chibi chachingi ya chiabarali chiregigabo abubono gwatonyorire otanyora TV chachirabo toratonyora genda Ndizi TV News ensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News ensemo ya YouTube na gotonyora gabo egerendo subscribe o like o comment o gendrego share egera bantabange bamanya Ndizi TV nero bwansubu musi tugenete nga nyasao kubokire weekend ya lengentambe mangana mange tuchakira maberera ge siasa mangana mange mangana yobolendi amangana yobo cheno mangana yobolemi amangana manganya artiko bakago kwanerwa weekend gosanya artiko bakago korekana ayitogo chiko gwasioriria asa magazeti asege keke kiribosio igobano mancho muligereria likabono mambia totebinga yoto ligerete korwa kayigwa chakire wiki ya okorwa nga kioroche ogendrete gabo na ki Ndizi TV ogendrete kubwata nene mono murobulio bwensa kebono mambia egere ntoba intutweka mashabiki aito tima pana kosa korachinsemo cha diaspora na inwetu abakwanire bono mambia nimanyetenga mutete kwerobelia kugenda kurara kolinde timora rara nkora batebitora biratatu mumanye kurara nandi botambe nigotogote banga mpia mono sana igotiga tuchake amo asobwa obwanchani tuchakamo ase obotambe kigima egerto semani asenchira yobwagale nche nigongoro kwa Sara Nyarangi ontita igo manjo murire toske kerora suke ni gore terwe amanga nagito tebune kero wachagire kwenda ske ba okya uto kunyara kuburi TV yao kurende nigo so asensemeri mitandao watu bwati kwa bwati miroberia ito igo na bogo so asensemeri watu bwati kero kwa uri nyumba mwa unyo na ne litukulia Jumatatu lituko liechichiro ime yoro ngoro itura gusiejire itene ya daraja mbiri na harre kero na so asistria wantu babokire beroberi kwenda gukora ubonjoro ligo mogusine getingje kingaini kyari bundi kyagacha nando mogusini gakuboka mambia kera enyoni ya mambia nere konyoro no muosi ekuria igumu gusino muntu mungai ndojina barabanyare bagotuma akege bagotyanka yibaturire tikuru na agenda gotuma chumbe yao naro gukuna saa eneli anyora kurubogita agothana takia hawa azubuhi njema Samuel Oyego akaindia kayama Mastengo William Mekenye Daniel Bosire na wana iruma wote oyo akorokuna saa eneli anyora kurwense miria bogita agote abuna bonsi obaganeri emambia engia ndako thina tigababoke erinde bachake kebagokyabo kelituko nara gukuna Dalius Nyang'au agote ana koruchinze mochiri chiagianjere bunge ne ya Nyaribali chache agote ana tuko pamoja na ande nabokire buya nara gukuna Ericha Nyagwanga agote ana nonde imeyumurobelio se enchera ya bene Winera agote ana fupi no tole ime yumurobelio Ensakia kabisa Eriki basweti momigi agote na kuruchinze mochiri cha Kisumu agote bakomo baka enkoli nara kuruna Bankas Onzale agote na kurbo basi boitangale obu ye primary school
obuya primary school tiundi na mamu mwabo Chanes Mukeira amo na tatu mwabo Simeon Nyakundi Onsombi oyi onsare kurujinsemo chiri chia bwasi boitangale nara kuna Samuel Nyamali okuligero kyobo mzie ase wodi ya Kitutu Central athana nonde Makori Mataru present monyeba na nje na soide me yomrobe krombo kumakera jesta na nje nonde nara kuna bugo sinde kurujinsemo chiri chia kiamtengi ensemo ine bunge ya nyaliba ya Kitutu Masaba wodi ne yagasima agoteane no alime yomrobe anyona ukyoga no ale agoteba no alime mugambi ukyoga Jackson Makori sinde bagoteana no alime yomrobe babo kirbiya agoteana ni waturigireti asomrobe bwensa kira mwanjumureri enda gotomekerengeri kyao kigwa bokirenga kyorobe tiri tukuliao ngoko kaneli okuboka goseri tuku emambiengia inetonye somekuru ase studio karon kurigeria ase fan page ya Ndizi TV News ensemo ya Facebook ndo chinaro kwa Blessed Mom agoteba Vincent Babu aboke asoime yomrobe na Joshua Roli Violet Mogoi Dorin Suanya Getty Geish Evangelist Emmanuel Mwaga Kefa Sorina na Erastus Nyausi akobata ibasoime yomorobilio. Asante sana Kefa Sorina akotebia Blessed Mom ngabwakire bya osoire ase omorobilio. Asante sana Hezbon Nyamete na gendrete kuligerere wetere nchira ya Facebook na boigo Divina Onkeo kurachinse moche diaspora uyoboigo ulibamu abo ogendrete gutubwatia bono mambia kulindigalia nigoboirete kango soa asensemo ya WhatsApp Divina Mora nigakurika korwa chinsemo cha Nyamarambe agotebanga na soire asomurobulyo buna botambe egere tuganya tuesemie na ralia yagendete gokoreka asense ito ya Kenya gwitera sa magazeti ya Mineti Evelyn Bikoro korwa chinsemo cha Mountain View Nairobi agotebamba bwatita se mitandao ya Ndizi TV News ensemo ya Facebook nonde na mama Jane Barongo amona bana bane Michelle Chantel amona papa no mugakone Ronald Ngala ngokwane abantu ba South Mugirango bonsi tigababoki basoime yomurubulyo bwensakia. Asante sana Chris Orina agoteba nkwana limusubati okorokwa Esther Ongwae kora chinsemo cha Kitengela Nairobi naomba bwatete Kigima ayena Brighton na bakwanire bono mambia tuko pamoja mbia mono sana abungati ya bali babokire basoira somorobulyo baganyete togendere gotebane na gosemania senchira yoboikirano Kigima na eto my SMS wetira enamba yesimi yere ase screen yao boige nambeyo na bogotumeka gotomekerengere kyao wetira senchira ya WhatsApp. Meono manjumuri ogenda gotomekerengere kyao kartuta to chikwenda samagase turire na narali airo borta se ditkulero kundete turenda se studio to kwirana tumagoso samagase tumaina narali airo borto dituko rialero igo toska. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekurwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogunkorwa Western Kenya nechi county cha Naroko, Kericho, Bomet, Kisumu na Boigochinsemo-gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kyurwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokurigeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yuko bara guse theater eduka yoko ni mariogo ijune ndime nikarite pharmacy na boigo na seba kurwaria n'abantu bwatu mucyando bwobongo guse mental health
nigo bakurwa obukoreri bw'ebirengo by'igoro biria bya aiso nkwanchira bare ogwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amoni insurance chinde chinyinge nabo kubatarira ime y'omuchokisi ase bara ya Hospital Road angene skuru y'okwegeria obobwenia ya KMTC gosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Omubugani ukamil park nigo wariganirie omugiko munene bw'abana okurukwa Kids Fest Talent Search First Edition kitariki kianda ni kitariki 10 omutinyukane abana nigo barahamiranie ase kigoso liguna kugendia ubwato bwa kontimbu tag of war musiku musenkori kuragira bwanko gotenga gotera egosoria suikawari guata chibalu gosoi gunime na kuminyoka wakati penalty chumupira bwenkoyo negosoria badminton na boigo neria ya hula hoop abanyangera banene kumurugungurboguzi no barabagokie ababuiri nigo baraigwithie gwabuna t-shirt amaburi ebinto byogosomera neki medals ababui komi kurwa chinsemo chonse nigo barairwe asitaro ya Masai Mara riki umwana wobono ikiagiro kwirikya nigo kogenderete nigishirinkiri bweyemo so asumutanda obo ase www.camelpark.com guse reservations at camelpark.com guse wakesimi ase namba enoti isano na ibere eyemo inye isato isano na isato isano nemo isano kianda inye guse enoti isano na ibere isato inye isato isano na isato isano nemo isano kianda inye guse enoti isano na ibere isano nemo isano na ibere maragatano inye umuyiga o Kids Fest Talent Search First Edition umwana utamoja. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mbemono manjumure nande kratonde kubati morobere bu Ensakia bono mambia kato kwari ne turigeria magaseti arali magaseti eri tukurera tornarali airo boritori tukurera kurende enda gotomeka rengeri kyao totenga kikwa bokiri na kirobere tiri tukuria gwetera sinamba era seskini ya yura abo totenga kikwa bokiri na kirobere tiri tukuria abo igona bokonda gotobwatia asensemeli mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News boy gasensemeli ya YouTube na bokotonyora Ndizi TV News abo na bokotonyora ndekwa gwatimiro ya ito kabisa ndojina anara kurukuna hei ni abuga kurwa chinzemo chiri cha nyaura agoteana otore amo rioka maka enkori igona agenda gotomekerengeri kyao oineri kiabuga kurwa chinzemo chiri cha nyaura agoteana otore amo rioka tetukwire oikasa mugaseti gusara narabura naregaiga kurukwa Suze Riruma White agoteba good morning from Kitutu Masaba Nyamira County agoteba nigagenderete kurigererio moroberi bwensakia bono mambia Mwajumuri bono tikatukwire samagaseti karoto enderete konya kuganya kerengeri kyao ni gombwate gazeti ya The Standard na inchi ni gombwate gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard lingana liero boritogose li mwamwase litukuria lero iguru ngaki budget yo mwelio yoburaibwa umuraibwa ense Uhuru Muigai Kenyatta na kimurikia gitena Uhuru is last budget yo murekeire ose umuraibwa kiama gyo Raila Odinga amo no muraibwa kiama kya UDA ibo igoro mokonyi bo muraibwa enze na kibanyarira kurigereria budget yo nande ngaki budget yigo chikobagwa ase miroberio yes serikali nyirumna chitariki sano na ibero omotinyogocha omogwasiri gwa mangana ya mangana ye chibese kuro yathani nigo akagere gochiko rete budget yo ase ensemo yo gosago chikwira ebunga ochikosoma budget yo mwaka w'irubere ne 2022 goiko mwaka w'irubere ne 2023 igo bono muri gazeti
tina murekirita gatenga ki budget yeyo ngaki Ruto amona Raila banyimurekeire anekra bono umuraibu kiama kia ODM Raila Odinga agate abuna ereni gago chiko gendereria emeroberi umuraibu ensuru Kenyatta agenderere gokora sense ya Kenya na uru ni gate abuna narigetina amatuka yategerete gocha sobo jorio boke ocha sobo jorio bonne bu mwako yoiga na nyareka goikirani chi project chiri anyarete gako chiri anyarete gako igora ase ense yeito ya Kenya seruto anena babwatani baya bagate abuna ni go bamochetie allocation gete gose nsema ububagi bwechibese chi budget yo mwaka oyoiga budget yo mwaka oyoiga na berengete goika chi trillion isato inu chinuguta isato 3.3 trillion inere budget kagire gojigo somwa omwaka oyoiga ekero ensemeri kiganje ke serikali kirengete gojigo soma omotienyo gatano akabere omwaka oyoiga higamangana yo Nairobi igoro ye budget yo mwaka w'ijirubire nebere mwaka w'ijirubire 2023 boigo asigasite standard page ntangani aliago chikoba asigasite yeme nigo bono ekiama kia ODM kyanyarigi kwiraniria ababwatani baye gose bali baro kurigi ibirugo chibese anekora kandubuna nigo bono ya ire direct ticket kujia sabarai hanene bali nkuma ase chinsemo boigo gasitiri muri kiretinga kyomukonyi bumurai bwense Dr. William Ruto hanyareka okana chingwana buna eretabwate nia yoko monjora gose yoko muimbichi umurai bwense karo chingare chanyati kwanwa litko ligoro ayuna mange narara segasedi ya the standard litko lyarero boigo astrojemna omuwasiri w'ichisemi Professor Chuchimagoa na akagere gojigo sokia matem litko lyarero amatema klasi isano na isatu yunaro ali meye gasedi ya the standard kone ndo chikuigora gochime tororena nangaki airobolito angani Kero togo soa ase gazeti ya The Daily Nation mwancho murigereria ingana eire obolito entangani kigimagabo neringa storm over Uhuru impeachment claims wasebono molindo nigo obeire ase gukagerwa mna wase omolindo monene aso gotaka korusugwa bisi kumurai bwenso musike Uhuru Kenyatta korengana no moliki nigo agoteba buna lichiko litangani ase abantu babwate chinguru gose babwate powers nigo ligoteba buna omokonyo go tagwenerati kogo outsmart gose tagwenerati go kobwa kulinde bono William Ruto nigo korora achite mamincha yeli chikelio abo bono omorai bwenso musike Uhuru Kenyatta anyaretko bakagwa siulia litkolia Jumamosi abuno mokonyo ye William Ruto nigo atagite komura chinguru chiaye abuna omorai bwense kulende William Ruto nero kanire amangana yo atabire yo propaganda na igo eyune ngana ereshemfu gosengane bwato bosoku ochasabanta abo bako gendera kubika propaganda yo ayo naro ali asepeje ntangani kulende ngoso atuli metorore ngana kianyare kana amangana yaiga gosomolindo yo iga igoro yo kumura omorai bwense chinguru chiaye kulende Ruto nero kanire konyerora tole asepeje ime ya kane na boigo engana eire ase gosepeje ntangani ntorochenga omokonyi bo morai bwense William Ruto bona nigo anyalre lige salinene magega yabarai korokia magia Jubilee ne kiama gia Jubilee banyalko bakwibwatani ne kiama kia UDA na yongo nyaratore asepeje ya gatano boigo asepeje ya kabere ne peje ya gatatu ngo chitore kurigerera igoro yo murakera bono buno mentekanire buno kare goita etugo buna abantu bagenderete gucandika ase chikaunti gwetani 23 nabo igo omusacho yomo na nyartikoba omusacho yomo bimeke 25 niga nyartikoba ka koibwa gakonyora omubasuka no mube ase factory yemo imeye town ya Thika magega yo kugwa ase chichuma na gosiria obogima bwae nigo accidentally yani mulikini gatebetenga niganyorete omubasukano magega yo kugwa ase chichuma ase factory arenge gokorera mirimo akanyara ko bakagusiria obogima ayo naro ari ase pejentanga nabo igo amatemo manena KCPE niga kagero cyo sokiwa ewiki yeiga amono mwaziri wechisemi Professor
George Magoha ayona arari kurwa sepeji entangani kuri nengo swatulime tororenga na raria ya airobolito ase lituko lia rero ase peji ya gatano na mgasidi ya standard nero itubolito nere tebolito ringana liriria kiama gia ODM asibono kyanyarigi kwira ni chibese asibali batagete ko chorwa gose bechorio boke bokorekane eri konyora chi ticket chukurwa nibiru abakorende kolengana ne kiama ikini gobono kyanyarigi kwira ni chibese chi million chibese uchase abali banyarite bakuru chibese uchikwenda sobo chorio boke kolengana na nigo bachete bakariri na bantu mbale obusabara imbale banyarire bako chinkuma ase chinzemo kolende bakarona natali hakuna te sababu te baranyare bakogenda ase goikase nsemerio bochorio boke kolengana no muri kibiga seti ni ate abuna barabuni go baroche ose ensemo ya Nyanza nensemeria coast no okorekana bune kemina negatindi ke kwene kiwo kolende nigo bono abasubati abange bagokwe uchitiketu direct ticket ase kiama gia ODM kolengana no muri kibiga seti ya testa rekero ata ko somo mwana uyu amonge ase enjere yo bukirano manyambara byabo chwe direct ticket kurjinsemo cha Bay ensemo ya Kisi osijinsemo naboko nyora sebeji ya gatano nomo sebeji yeyo ni ko bono murai we kiama gia ODM rera murodinga andika ate abuna aise ko choru ko murai yo gatano asense yaito ya Kenya anene ni galierete abantu ba Western Chira nabate abuna ni garaji kwimukie ensemo go factory chemesi asense me ya Western ekrwar ara choru ko ba umurai bwense ko kwana abuli tukuri goro ekaralinga sense me ya Shinyaru ikromani ni ko bana ate abuna era sen gerara chorwa bisi naji kuimukereria factory ya Mias Nzoia na Sunsuga yade tabuna ni gago chikwene kibune serikali ngo bekere miroberi ya beno sichibese cyo kuimugi ebigwande ebi igoro eriko konya abaremi asenseito ya Kenya. Peji ya kabira segazeti ya The Daily Nation ni igoro yomuchando we omurakera yogandete gwaka chinsemo cha North Eastern Asenseito ya Kenya abwasabono igachi county chuchira asenseme yoga tiabone county ya Garissa, Marsabit, Wajir, Turkana, West Pokot, nichi county chinyingi chira ensemelia nigobono chigendrete guchandika nigo etugo gendrete gusirio bogima kubwatekana nga machita iyo chikonywa nabo iga abantu nigo bagendrete gwakwa no muchando bwinjara kirabone byombe ao biesokire anena mane kyombe kia Kenya Red Cross kia nyara ko bakegwesokia nakogania abantu bokogania kuya gwesokia na kurwa endagera iligo konya aba Kenya bande abo bagendete gwakwa no muchando bwinjara no murakera kolengana ne kyombe kiliya International Humanitarian Agencies nigo bono bigwa advocate gose nigo bigendrete kusaba abantu bagendere gucha nimero bili gose serikali egendere gucha nimero bili bene iligo konya ebisa kwebiga by'abakenya bali asichinsemo cha North Eastern na boigo Rift Valley egere nichinsemo chindi cha Coast banyaliko bako bakonya na koba anakwene kyabuna magimabo na barabonko menya bali buna abakenya abande na mange omugano no mutambe olikire ase gazeti ya The Daily Nation igoronga na kyumurakera ninchara bigendrete guchanda abakenya bande kirabona abantu baboliwe bali no kuganyo kuya besokie na korwa endagira uchia ase abakenya enyorere gazeti ya The Daily Nation wesomero mugano yu asoboime ase peji ya kabere amo ne peji ya gatatu nanya gutwara birengera review ko movotro murai bwense oyinu Dr. William Ruto nyareka kwana buri tukurigoro necrochin kwana janya chigosoka usekero murai bwense urukunyata nyateka kunyorana na elders kurjinse mochiche Mount Kenya mokutano obete tukujima mose kranyateka atabuna nigo batiganite gose nigo betanite na Ruto kolengana ni gategete call of throw gose kumurusi obisi kurende Ruto ritukurigore kralingasi campaign chia SSM ya Cliff County nyareka okana mangana na watabuna ya ereta nya korengera itanya korota gose na nyareka kumurusi umurai bwense kirogo nagote keralia ekera eresta watabuna ere ni ganyateka kumwakira ikoko murai uru umwaka ujiruwe na 13 na umwaka ujiruwe na 15 na ibere igotabwate birengera ibinde byonsi byokotaka kumurusi obisi mugano ikora ko yosoma igora sebeji ya gatano akabere kaseti ne ya The Standard boigo asika seti yeyo ni gobono nkrishi anyadeka watabuna ni gawo chikokora emiremo na serikali oyo Ngirinyaga businessman Andrew Nkirishi oyo re umugaka obumo gumende bwe county ya Kirinyaga
nigo bone sokiri na gotebuna era niga gochiko kore mirimo ne serikali ekero agotebuna nigo chibengi chiabu chanyarete chigo teneniwa ne serikali korende abana babo bagachandeka kogenda ase skuru korende niga tena inche bono tiganyara kinkora emirimo ne serikali mugano ina bogo yasoma sebeja gatano kabere na gatano na kabere ase gaseti ya The Standard. Omugano oyo noiroborito ase page ya 4 abwase omokonyi bomorai bwensa gotebanga inje yaya nje nanya gotwara mumerobori oyo gotaka komurusia bisi ebosi yane na inde bono Ruto nigagenderete gusingirira na gotebanga obwamate bwaitu kugwa na gusarika ngwetera ase ugukwanania okoboko kwa ya Raila Odinga amono morai bwense Uhuru Kenyatta erena kiasingirire gotebanga no ebintu bya chagirite gusarikira na ande no embura ya chagite kubatwira Ruto nigaringi kuiraneria yaiga ase ngenchuri tukuria Jumamosi omorai bwense omoske Uhuru Kenyatta na nyarako baga kumira abaga kakorwa segesaku kiaba ikoyo korwa sorogongo rwa Mount Kenya abaga kagwetania chiri bwisato ase enyomba y'oburai gose State House imyemo cyo Nairobi ritukoria Jumamosi kurinde kolengana na Ruto nigo arorekanete ka ukwana kali n'obururu botindi abwasate batanga inche tindi moliri tindi monto ko nyumaru ande tindi balimo nda take kuyiria serikali ritwa rwanerete oikatoka yaso ya bisi na inde manya gutaka ko yeso anana nigaya kwaneta ya bno yomintate base ensemo ya Malindi county ya Kilifi chingaki airete kampeni yae asensemeyo na gusingiranga rorabya asimbura chagete gutotwera incheni ngotebanga no gukwana ni kwao handshake ya Raila Odinga eyukagera mukambeke ensemo nkarona inche ndiye bintu byane gosendiye kiama kiane kia UDA egere nchake kwibanga na kwirubiria na mapema igamangana yo gotebanga ninche na gerete nga nkurusia bisi gosenigo na rubiretie ko impeach talinche oyo bwato morobelio yokero kende Raila Odinga igo okomachigwensi pi ira ase omorai wekiama kia ODM Raila Odinga na inchi munyareko bamogo ntiga na Ruto nigarorekanete kali ne ekeriria ndegetindi amono borobo tindi kero alikwiraniria omorai bwense oyo nyareko bakagotebya bagaka korwa rogongo rwa Mount Kenya buna egente kenene na banku mutiga Ruto magega na komosira Raila Odinga nelinga Ruto nigaro berete ko impeach na kondusia bisi buno morai bwense eyue kagera na ande kambitiriria mbwatane na Raila Odinga asengenje yo malembe bwa Kenya na ande nkolega si amonere mangana yo na baire obolito ase gazeti ya The Daily Nation page ya 4 nabo omuganoro omutambe nabo kwenyorera egere bwesomere ase oboimekero bwate chingaki Yagaruto guskabosio goikase beji ya kiandega sine ya The Standard nigo bono abarai banyarire bakomojigwa ase kurwa ase county ya Meru anene kero musubati gose umurugi Ida Odinga anyarite gago gekeriwa litkuri goro ekeralinga somusangano oyo mubwe kanisa oyuarete owaregantigu naba Women Association as Catholic Women Association CWA asensemeri ya imenti not imenti kero musubati mata kero musubati Ida Odinga tegenende gukwana niga bantu bamukororete asenseme ikolende nigo bona barai abana siasa banyari bakomachwa aneko yarakanebna niga bantu bagoretwe politicians paid people to echo Ida kotebekana buna niga abana siasa bagoreta abantu ende banyare bakomogikeri gose komukororeri mahida ekaraninge gukwana asenseme yukorenga nabali abanyakanisa osaba gwatani bekanisa nigo bona bamachiri abana siasa na kotebuna yaya tiakoreta siasa goikase kanisa tigo muntu kwana elinde nero igwekana gochi ase abantu gosikiria gotebya abantu igo nigo lituguri goro mahida anyarete litukuri tambe maiga y'abantu komukororeri nako mukana takwana ase kanisa asomoyego nyarete gukorosigwa asense meri ya Meru yorositigu n'abasubati gose kyombegeri ky'abasubati ase kanisa ya Catholic kertugosuka
kerto gusuka gochibosio nigo bono nigo bono kiama gya Jubilee amo na UDM banyarire bakobwaterana eri kwenda kebuna ngaki bagochikobeka bali bakurwana n'ibirugo asensemeri ya Mandera nyirubuna kiama kya United Democratic Movement nigo gikoragwa ni gavana ya Mandera Aliroba bono nigo kiamekyo na Jubilee banyarire bakobwatana eri kwenda ngaki bagochiko field gosinga kibagochikobeka abwatana bakurwana n'ibirugo ao arena se county ya Mandera mugano wini gora nyora se bechi ya Kianda kaseti ni ya The Standard. Karoto gusuka mutuma nchumurigeria ni ringa litikolia Jumamosi liria ringa chitariki 25 nemo na liria ringa litikolia mwelio kero abarai baringe go decide na kunacha nkiama ki bagwicha gutinina kurwa abo asebono ikiama kya UDA kya nyarako bageko gesali nene magega yokonyora bagavana batano kurwa se kiama gya Jubilee abo banyarako babakunganya na goso kiama kya UDA gati ya bagavana abo no mugavana we county ya Kirinyaga Anne Waiguru omugavana Onyeri Mutahi Kahiga mono mugavana Odharakanithi Mdomi Njuki na boigo Samuel Tunai kurwa county ya Narok na boigo Patrick Ahemba kurwa se county ya Trans Nzoia na boigo kiama gya Jubilee no nyabaiga banganyete na barabonkia na nikiama gya Jubilee nkyanyarete ko bagi kumugania omugavana we county ya Taita Taveta Granton Samboja oyu nyarako bagakunganya kurwa se kiama kya Wiper kya Yes Kalonzo Musyoka waige kiama kya ODM nigo kya nyarako bagi kumonyora omugavana we county ya Kajiado Joseph Olelenku ekero baige kiama kyo kya Musiria omugavana gose senator we county ya Kisii Samongeri oyonganya guchase kiama ya DAP Kenya na baigo mobunge Aisha Jumwa nere niganyar ko bagakonya kurwa se kiama kya ODM na gosoa se kiama kya UDA baigo Wilson Sosion oyore nominated baigo no ara se kiama kya UDA Professor Ngeri bono nigagoche koligia ekirogo kyobo governor ase county ya Kisii wetera se kiama kya Democratic Action Party of Kenya igo abana siasa mbagendera kwirubire na gosoa alisibatagete asengencho a deadline gose litikorio mwelio bali kunganya gucha sebya mabiri baligetie gucha koboreria oborai kurwa ne lituko lya Jumamosi kurindete maithio mto Brighton bali bataranganya gose bali neganga yo gutaka kunganya boigo karokende batwale chingaki osebona deadline mna yete tigu igo nalio mwelio korenga na umanyibwa nengarite deadline umaiteka wajake tomweli montari chukunganya kurwa kiama guchia se kende kone ni garaenda sensemeria okwirigiri bede independent kone ngorra tuli no nyene kiama kya IBC ani kiombe kya IBC karoge kuri kya antu bateri getubiye bare baruna ndiri bagali ya kabere ntumanya bono nga registrar of political parties erena China nena ande grace period gosebono mangana yuaidit Ekaro to gosuka bosio gosimbara abanyari bagotoba mangana bagoteano baturigireti bare ime yumuroberio nara gorokuna nyanja ma Priska ateano nonde ime yumuroberio korujinse mazitia manga isecha no agoteba ale ime yumuroberio agoteana tomo bare kabisa totebena tari gosuka nara gorokuna oyagi ondali ateana nje nonde ime yumuroberio korujinse mazitia machoge chaje mbare kabisa na abogeta moneno nande ningendrete kwa moneno mpaka omweri majumuri na agendera gotoma ekerengel kya wetera ase enseme Winifred Nyaboke kurujinse mochirichia sune kagote hananchi nondi me yumoroberio monyeba kabisa nkukwani mamo minto meli nyanchama na tato minto Josephat Ondabu nkobateina tigababoke baso ime yumoroberio Ensakia ngati yabarwanda tutumachi SMS yabo gocha wetera sensemeri mitandao abo ama na wetera se namba yira skini yao nae yenda gutuma uchumbe yao nare gaiganero gutuma agotebania kwa Justus Ogechi Onyanchonori Kenya agoteba koro Nyanchonori juu milimani niko tuned nonde ime Charles Luanga Ogato nere nigakurika korwa se county ya Nyamira agoteba well represented and agoteba umuroberio mbujole kigima abuhomba liba konya kulikana Samuel Nyamari aspiring MCA Kitutu Central agoteba noale me akolocked
asumurubirio obono mambia Ekarto gusuka bosio tekarto murekerta mangana ya magaseti ya iro bolito nigo bono okurwania mangana abana siasa ba ukwana aliatari aliara nyarka uturuni murembe okorekana buna arachigoke anene bakare kiombe kirikia director of public prosecution omoneno obo Haji anyarika ko abantu banyarba kwa point ko sabantu banyarba kurigwa angechiribu chimibere achi appoint 200 prosecutors bari bagochiko ene kebuna nguminyoke bari ebina gose nko chunguza bari abantu bari ngori bari bagochiko kwana chinkwana cyanya chigo turwani murembe ase ense yeito ya Kenya ubonzi nigo bagochiko irugo ikase bigambero au ange bigambero emie ya mo emerongebere na kianda yana bagochiko wa station ndio sino bagochiko irwa ili kurigereria na gotuka apana siasa bari barakwane chingwana jiranya chigo turwani murembe na currency yeito ya Kenya gendete kweriga ngo chia sobo choli obonene hunyurubna umo chief justice umuna chebi no monene mata komenere na nyarete ka wa point special magistrates emie yemo na 19 abona bagochiko kurigereria mangana gosiba gochiko gayana mangana siasa ekero gose mangana election related matters ekero bina gose biribira ateke ekotwarure asobo chori gukorana ekiombekeria DBB amo ne kigambero gose judiciary niyo bigendete kwiroberia mono anekero tokenda sobo chori wonne gukorata gosoma mugano uyu gose kwimanyira mange nigo kwenda gwikase beji ya 12 kaseti ya The Standard yo minto aya nigagochekera ebyombe byo byagendereire go twara umusimamo buna mbali gucha kwebereria morayo ndebwensi gose mwana siaso ndebwensi oyura nyari gucha gukwana ingana linde lyonsi reba bisa goswana na omolembe bwensi ito ya Kenya abo kolengana no musole munene bwa serikali obisi ya DPP Nodin Aji na nyara ko bakagotebanga egasi ya igago korabene nandaga tugutirara mangana ali ababwatani kurwa Kenya kwanza bari gotebanga ebyombe mbirororo bire bya serikali yani bire bya bene gosibiete ninerete kurinde nigo bagokora egasi buna bari bachikire nchire bagokora imirimo kurinde mbatebete ngambari guchikweberera muntu ndubwensi singenje bono bochori bwabere irange kigima nigo bagucha kurinda kero mwana siasa ngankia ukwana ebyombe buna NCIC kiombe kya IBC na kero kingo chikere kurigereria abwase bono NCIC ikyanyarira gotebi IEBC kurinda gose kubatanga abarayi gosaba na siasa bali baratuke bagukwana chinkwana chiguturubani omurembe batangwe mbabo isakorwanirira ibirugo by'uburayi imense ito ya Kenya gose nebe efunzo gose nebe kiorokerero abarayi banyara ko bakumanya chinkwana batwari mibaga enchera bagukwana kero bali ase nonyene chirali egere banyara kurinda omurembe asingincho omurembe noro tuganitie anene kero turuchie asobo choli mwanchu murigeria onsi nigakuguchira kurwa Ndizi TV nero bwansi bwomugusi tobwatie Facebook ugalia Ndizi TV News na YouTube ugalia tonyore buna Ndizi TV News Facebook abakorore bicha ya baralia Brighton noale nonde na baralia bonsi piba Ndizi TV iyobono gwatonyore tetrenda asense moinde ya studio karotukwirana ndogendere kuna gukora kurira ali irobolito ase gazeti gusasa magazeti yeli tukolia lero Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwaka bw'ekiri 2022 n'omwaka osiasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka kyogukwana igo. It can tell you how far the kiamaniaji. Igotwara chikandidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations. Na bono umurubiri ubwekyo nigo gucyo kwari bagariya lyokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta. Ekero mugaba na ritayire okorere gasi yayo engia gosebe. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kila ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sito nenu suchabo tuko asugu chakomerera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi byengeri byabo asuko reta makinderero imeyoro gonkugo gusi na Kenya ngima
ena gotebia ekero musani aburange Kanyo kwani. ekero omonto abwata abageni bwoye agotebia ing'ancho nimbwata abageni abokwenda bakuwani lakini tokoigung'a ebanto bakoiriria ata mwejirani yao ominyoke gwetio obubono tiritaringi omoroberio bw'ekeumbu ase tokounengia na kumanyikiringa. Osmo Traders Limited ne duka ye hardware ijweri miyomo chukisi eko ni bintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Bebano mwanjumuri akarwanda takubati moroberi Ensakia megata seni Ndizi TV mambi abano litukuria Jumatatu akereje jitarike 25 ezo mutini wagatatu bagwagirwe ne 22 tugwakira mbebano asoko chora kugetengere getaseni kya Ndizi TV na gwachora moroberi Ensakia abano mambi katwenda takodigereria na kumurikira nararia airo burto ase magaseti yitukorero asoko bokwana ni gombate gaseti ya The Standard na inche ni gombate gazeti ya The Daily Nation ase gaseti ya The Standard ni murikirete igoronga kya boro kiwa milioni ya machini gutaibere bakagerwa chikonyora matemu abo yaritkuraro bari bayikaransta matemu abo ya class 8 gosa class 5 neseto niko bono mugwasiri w'Igisembe province mago hakager kujya bwatukaritkurira rero nyaruna weekend ni gatebete bura amatemu rara ya bwatukaritkurira rero gosiri tuko lya mambi kolengana na emerobeli y'umurayi bwense urukenyata kolende kolengana no muri kibika city ya stand out abuna ukaro una yama gituko cyomeri buri tkuregoro yakorerekana buna amatemu yana baranyareka gosoka rero kolengana ni miroberi yonsbi nigo yanyarike gwikirana kolengana no muri kibika city ya The Standard go mana amatemu yana akagerwa sokwa rituko lya rero bigo sense mekorotore sense mujisemi nigo emurekerete buna abarokigwa bari bakora amatemu 12 nigo babwate kwikatarike ya momotienyi okane osomotienyi ugoja Colchester na kwelike chikosi batagiroje gukora University kubono aboroki bomba bwata matuka make ene banyare kwelikia chikosi bawo chokora asama chiribawo chokora as University aho igobone ministry ya mangana y'Igisembe nigo yabayire gwika etarike yam banyare bakwerechita kwerechesta na kulika ngoski bawo chokora as University bawo chokoswa ase page ya 5 na 3 n'umugano bw'umungwano libimyaka 25 uyu nyari tkobaga kugwa ase boiler ase company ya Thika factory kolengana ni amate yaye nigo bagoteba nyagusira bw'emyaka 25 nigo agwete ase boiler asensema ya Blue Nile Rolling Mills Limited ekeraringe ase mirimo yaye gose line of duty kurende nigo batebire company yangire gwesokia no gukwanira igoro yegakorwa ikyo ngana kiyanyarikanete omusacho yugo somusawo yo kugwa ase boiler ime abo asabiriti wegoika ogokwa bono tiramanyikana nigo bagendera efa amate egendrete komochia company yo no nyane safety standards osebirengo via safety ase company yo ngona kibire na indo yo no mongwana konyokorira ase company yo ase myaka 5 nebire kurinde bono kugukwaye ase boiler nigo gutigete abantu no mondo komanene ngana kiare kunyarikana omuntu manyete nseme yubya na kyanya ari kunyara kobaga kugwa
na gusiria ubugima bwaye kurinde korengana nobutuki bwo banyanyimbo nigo bokorokia buna ke niganyarite ko bagakugwa na ndetaringa nigarutire gose nigatumere gose gekorwa kyobo salian kiare ngoronga gose nigo arutetwe ase boile yo ime nigo botuki bworokire nganiga gwetere bwe komonyene kimabasukano kurinde amate yaye nigo basinyiro kwegena manganaya abwase batebire bone company yo enyare ko ba responsible aso gusira kwe amate yabo mumuroyo igani garuta sinsemo cha Kisumu East abwasa ruete emiaka 10 yaetire agacha kweligeria aso mocho Nairobi oikabuna nyorete amakwelia ye ase factory yo ya Thika ase konye akora imirimo asegeka k'imyaka 5 abakanyorera gazeti ya The Daily Nation wesomera umugano yo asoboime ase gazeti ya The Daily Nation. Agarto gusuka bosio ase page igosase gazeti ya The Standard page maronge ber na isano niga ni morekerete igoro ya Kisii ke anene Kisii County ngakianyate kiokina nakoba county ebwate binde binge anene kromori kiwe gazeti ya gazeti how Kisii rose to become a regional investment hub nakibono Kisii anyate kiokina anene kromori kiwe gazeti ya morekerete mangana soapstone ikoro chinsa majidi cha South Magirango boigo akamurikira na ki county ya Kisii ebwata matoke amone chindagira gose chingeni chirichie egekoro indigenous vegetables ejiko enda gochasi gichiro ase jiro ya Kisumu Nairobi mpaka chinse chamaiko yaratete na gusini go yanyarike gukina mono karenja bwate no skuru kurende nigo yajiteka kare skuru ya lenkororo ne ye mocho ibere Kisii na Cardinal tunga kurende nigo bono yakini birengo bya uchumi anena sensemeri investment mangana soapstone mangana ya matoka mangana yemesi yukora tego soma somera iguru ya gusinga kiusi anyareke okina anase county ya Kisii nigo konyoro umugano ya sepeji yemeronkebere na isano bwesomero muri kinarigete na amange akorekanira sorogongo rwagusi ekarugi skuru cyakire ekaroboti university gitakiriko sororo ngakiye bonjoro liboenda tukokorekana na kyabantu bakonyore ibintu go chinsisko kurwase county ya Kisii. Kero togo swasa mangana yichi county boige county ya Kisii ni morekeire abwasabone byame bike asorogongo rwagusi nigo bigendrete gutureten gose kogosa ekyama kya ODM amano kumanyekana kuwa yakorengana numuriki gazeti nigagoteba ebyame bike ase ensemo ya Gusii ebibire aso mwavuli wazimio la umoja nigobono bigendrete kuna kulia ekyama kya ODM nagokeya okumanyekana gwekyama ekyo ase oko weekend nonye nenchira ekyamikia ODM kigendete gukora imirimo yaye ase county ya Kisii korengana naba rwaniriria bange gose bali bakorwa ase county ya Kisii nigobona abange bachorire goswa ase byamebye bike kurwase abana kunganya kurwase kyama kya ODM nigo yanyorekanira bune kyama kya ODM nigo kibwate gose nigo kibwate abarwaniriri babere abukero monto atagete gosogia abarwaniriri baye kya mugando mutangani nigo kumubwatia mugavano Kisii James Ongwae no mugando nde nigo kumubwatia mubunge Odagoreti North omuske Simba Arati abubono ya nyarekanira bune kyama kya ODM nigo kegendrete gusire chinguru chiaye wikira bono iga ebyama ebyebike bigendrete kwa kyama kya ODM kegendrete kwa kyama kya ODM obokongu ngamone kyama kya UPA Progressive Alliance Party Alliance Democratic Action Party of Kenya DAPK KNC National Congress ne kyama kya Kenya Social Congress KSC korengana gukarato baswase county Nyamira nigo omokonyi bw'umugavana James Gesami asoire ase kyama kya UPA ase bosi yae goso umugavana Amos Nyaribonere ale abanganyire kurwase kyama kya ODM igasorwa ngorwa gusi ODM nigo gendrete gusiria okumanyekana maega yabara yabange korora nagoswa ase ebyame bike kurindibire ase omwavuli w'ekyama kya yani omwavuli ase obomo bwazimio la umoja onyore na omo professor Samongene na nyara kunganya kurwase kyama kyo gya ODM bene na kugenda ase kyama gya DAB Kenya karate abuna no auchukuri no kyama kine gya gutumia kurigia obo gavana bwe county ya Kisii abantu bandata kunganya
kurwa sebiama lakini mbang deadline ninjabete lituko lya muisonde kolengana na ekyomigire kuli kebiama eturaga nitore na kinga yubujugo sinando nyorena ebiama gosebo mo bwasimio ra umoja kolengana baraibara ororo batete na zoning terakorwa nigo bakorde zoning ya se county ya Nairobi ne county ya Mombasa iri county ichinde bara igwana bakora kanana ensemo no bara iria buli asimio ntojugotwara aburwaniriye birogo gwetera sebiama biribiri asiria buli iria asimio ra umoja kana no muriki nigagotebanga ODM nigebwati kiruge kemogiuka as National Assembly na nde kiruge kyo nigo kiabwetu gwetera as a by election kagerete ne kirugo kia bonja kardo uskabose kardo rigitigo chukora yara sama gaseti nigo bono ekitokwenda goikase tokwana ujase nsemo ya krigoli sia sebono yara kanuna banta bangi nigo beso krikuru asenseme ina barabo gochikurigie birogo asenseme yo kolengana no muri gaseti ni ate abuna kororana obokenyomba gose clans nigo ya ene kiwe onani gochukoba eke tange kanene gosini gochukwera libagari na siasa erebosio asenseme ya krigolis ekero bono omopunge bwenseme yo Gideon Konjera abantu beso kiri batano na babere abari getigo chikomo so kumurusi koru obisi gose kumurusi kobo mobunge bwenseme igorate gosoma mugano yo abokonyora se bejemerongevere na inye kaseti ni ya standard mwancho muligeli na radio kulenda se county ya Meru bono omonogari we county assembly ya Meru Joseph Kaberia nere nigo arure asekiama kia Devolution Empowerment Party kia yomuganyore amabaga yibirogo alibakoligi ase county imeyense ito yake Yorubune ndeke nere ya wa sensemeli ya China ya nyara abantu abantemye ya 32 na babere banyarite bagosiri obugima bwabo nigo boni gento kirikema kadane black box second black box nyarike gutoka kuna kurangana muri kibiga sitya tana ngakira chikoirira getambe gokumanyekana ngikirite ndege yegogwa gosirio boroso na kugwa ase enseme yukunere tana investigations njigendrete kunene nigo jira chikoira matuko amange nyorubuna first black box nyarite kigotoka matukabire gose yanyarite kigotoka matukabire nyuma ndege yanyarite kugwa na yebono yanyarite kigotoka black box batane black box nere kugaja ujumbe yendege karego travel gose karendege kwiruka ono kurindo muri kibiga sitya yendege karego travel gose karendege kwiruka ono kurindo muri kibiga sitya tana nechiko irenge kigetambe okorobotuki na kumanya ngikirite endege gosirio boroso na kugwa sensemeli enseri ya China mwanchu muligereria na mangara sa magazeti elitikulia lero kolinda singencho chinga kinibiro ntoko nyara kogote bikirege ntokira roro egentokora nyorere gazeti yao ya The Daily Nation gazeti yao ya The Standard, The Star, The People Daily, The Taifa Leo egero nyara ko bakogweso merekero gwate chingaki ekero timugete kolende twara kumanyire ali make airogolito aselitikulia lero tiga togende asensemo yende studio anto wakangambia mona so kuligereria magazeti elitikulia lero kero tukwirana na mangana maya asenchira yo bikirano korwa semesa Ensakia Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Ndizi TV obwansu bwomogusi nigo bono yakone kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bwomogusi. Omwancho muligereria lero nigo nakoretire goika bus central
imeya constituency ya Bobasi county ya Kisii omwancho morigeria ekerota maitie endagireye kurukunga brokelia nigera gotantani ekera nigegwe kaine nepia grass into saba gusiga gotonye maite buna chinsanga ka gose chinsiaga ngotari moro kubutorera bunyansi na bora butolero more kerota bwati lakini mosirie kamashini nkaroro gakora akubutoro mundu akogenda igari uko okora ukubutora kyumurakera onye kubugachete aya nabo konyoranga nubwate ndagira ya ng'ombe tulikuangaika na kiye kagero kora abantu abange bakuburikia Muligereria nigonda sensemo ya Bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Nsara Nyarangi ontita tena batambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngoripota rene gatasari Ndizi TV korwaga iga omuchokeroka elitaliane Mildred Momanyi Mambengyo mwanchu muligereria chitarikire 2023 mutinyo gatatu umwaka wechirwe 2022 inga kingo kwaregania tonyora magana maya senchira yoboikirano unakorekanite korwari tukuri igoro weika imambia ya bono gendera gutubwatia gwetera senchira ya mitandao Ndizi TV News asensemo ya Facebook na baigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube kuiranande asegekeke kirebosyo egeren kumanyinga nararia ya ali asemesa Ensakia nje nigonkuru kwa Sara Nyarangi ontita na inde nigotoko ya chaka korwa se bunge ya bumachoge burabu abwase oyo kulige kirogo kyobo jumbe aselieta engineer Kimoli Machoka anyalitko bakaweso kiana gwakwa magutana bagaka amo nabamenyi korwa sensemeyu ya bumachoge burabu abwasalietera yo guchako baikiraniria amagenderero muri kwito Mildred Momanyi na nyoleteri bagalia bene na weika asumo yugo yokoregete na gotorosalia roboti kubwatia riberera ria siasa ase bunge ya bomachoge borabu county ya Kisii nigo ligendrete gukina maiga ya engineer Kimoli Machoka wakwa amabugutana bagaka korwa NSMEyo na konyora ebisio byogochia korigia ekerogekyo nigo Machoka abolia abamenyi komwa okoboko aseganga yaye asemia abantu kurwa Gusii komosira omoraiwe kiama gya ODM Raila Odinga nigo boigo agikeria ugotasikwa kwa basubati ase omomenyo yomo ime ya Amerika amorama mamu mwabo omoraiwe nse ngina Kenyatta. Mimi nataka mjipange nyinyi nyote, sio lazima ukuje utolewe kwa nyumba uende kupiga kura. Baba yangu alikuwa ODM, rafiki ya Raila Amolo Odinga the fifth.
ambaye ni rafiki yetu sana. Nataka mjipange, mkuje mpige kura. Na mimi nilikataa mambo ya kupewa direct nomination. Nilimwambia wacha niingie kwa ground, nimenyane na wanaume. Kwa kijana mmoja ambaye ni Mkisii kama sisi hapa, aliweza kutukana mama wa taifa ambaye anaitwa Mama Ngina Kenyatta. Mimi kama kijana wa Mkisii nasema hiyo tabia, sisi hatuna tabia kama hayo. Sisi tuna condemn hayo maneno ambayo yalisemekana. Niko boigo abagaka bagikeria egekoru ekyo na kugania abantu gutwara chimbwa chingia. Amangana nara kwanwa ese yetu ya Kenya, lakini umuntu akamenyete Mungu. Amangana makongu tutanye kwa turega saba. Igabagaka muroja mutwa. Abagaka babomba ba. Abagaka ba mwajoge. Basangana ina bani na bali baramwa. Iwangu yamangana yaba. Iwangu yabuli. Huyu jamaa anaitwa Joy, anaishi Amerika. Unajua hapa nchi yetu tuko na amani sana tangu Raila na Uhuru walishikana mkono. Alafu sasa mtu mwingine anakuja kutualivia machina hapa. Ati anatukana ule mama yetu kabisa, mama wa taifa. Kwa hivyo hiyo kitu tumekemea kabisa kama mimi chairman ya ODM kutoka kwa Machago wanapobomba wapo wodi. Hiyo kitu nimekemea kabisa. Abamenyi benseme yo nigo bamwenekeria Kimori bunamba chie kumubwatesia ase eganga yae. Wana watoto waliga bila tuelite tumungo machimi totara kuligia sichukula kile aiwe gingo ripotelea egeta seni kia Ndizi TV ilietaliane Mildred Momanyi. Mbia mono Mildred Momanyi wikase kaunti ya Nyamira ni gabara ya bakoro gusaba kansela wetani 50 nomo baigete asenka yoyo kuligekero kyobo governor kaunti ya Nyamira omojumbe Ben Momanyi abwasibaliete ehira yogucha kumosira na kwenekya buna obairo mo governor we kaunti ya Nyamira mulikito Brian Sagini isena na igete asensemeyo na gotoroseria robot ya senchira yoboikirano. Gwetania abakabeire abakansora emerongo etano no moase county ya Nyamira litkolera lero nigo basangererekana asenga yo mujumbe oborabu uyuboigo uchikirego cha kuligekero kyobo governor county ya Nyamira omoske Ben Momanyi abobono asabara ya ubali ya ire yo kumubwatesya Ben aseganga ya yokora county ya Nyamira former councillors was busy batoka etoko sabato bamo muna leo tu atokirega Ben Momanyi tomo support tarehe 9 mwezi wa 8 kale gavana yetu saa 2 ya mambia oinare tumaitumura yura kama maendeleo Nyamira twamanyire kuungana abakansora abanyamira ngima na stakeholders banyamira ngima twajira so yo minto mwesimiwa Ben Momanyi omanyire kutwaligania omwako yo torenere unyo kwa unyo baketa likikianda mambia Ben Momanyi ale gavana ya Nyamira timiwa Ben Momanyi ekarogi ategaire bosa Ansegas mara moja. Alia sole asimio ya umoja no mogaka papa Raila na otoko babwatsi mono cia serikali ya nene na serikali ya county. Twatebire nyuma yo mheshimiwa Ben Momanyi nere bunyuira abakansula abakoro omonto obwata amayanda obwata amabera nere tokopakia omwako yo twachakire bwechikura is our next governor igo twachakire bid tokolegasi obotukono magaso gwika Ben obeire e governor. Pero twachakire campaign ya Momanyi botuko na mubaso kweka toya kore tutaikwegosa nane kweka tutabukirite ngiri abakansela ba minto ekero baigwete nga Ben obatakire nigo bachakwa ufucho we are more than 60 abakansela boka stakeholders na baro bara kwa wingi igorende today ene endorsement twakorire naki bono mugabana tubwate rigwe rigwaro Ben Momanyi abarororo gakitari bobe na baminto bare ne county enyene yetrenerete etari koro kwemanwa ire namba yaye manyire Kenya ngima obora ibororo ndigo borobora yobobe Ben nigo agokera egetambo kero kyabara yabwo gochika kumubwatesya na gochencha obora bwe county eyo etekoreri bageri ngakera bagambe baito bali babeto bisi kansel jito lyarengo bisi tutarachaka
oria bakoro bachirega gonkwana rero ando maite chisemi ojikorwa sabaga kabunaba nabangina bunaba rero bachaga bonsabera naende gontebinga ngende busyo babe tayari kumbwatsi Ingo reporter ya Ndizi TV kurwa bunge ya Borabwase County ya Nyamira Eretoriane Brian Sagini Isena Biamono Brian Sagini Isena Guskomotwe nigo ababwatani bekiama gia Kenya National Congress KNC bakoragwa noyo kuligekero kyobo governor county ya Kisii Manson Oyongo bairete campaign cyabo wikase constituency ya Bonchari abwase banyarwa bakubulia bamenyi kumubwatesia na kumusira na kwene kyabuna obeire omugavana se county ya Kisii abwase abaenekeretie na chikobaletera amagenderero tiatonyororo robotiuru asenchira yuboime Nigo omurai w'ikiama kia Kenya National Congress Manson Oyongo aira chikampeni cha yagoika ase bunge ya Bonchari county ya Kisii abwase barenge nomokonyo ye Alfred Ndemo noyo koligie kergo kyobo women rep county ya Kisii omosubati Julie Nyanchama kwana ase tareyo Nigo Oyongo aene kyabuna na chegonchorelia amagima yabo menyibe county ya Kisii ekerara be omugavana amache gaga sero kele nyembe kanyora amache maibule kele nyembe kanyora ndiegega amache igaji para mugate ki para kirichire chinke bejiko bekera myororo kama mbate siya ndo makore biashara ibiga mubata biashara ibige yo muchiko bachibesa modari waka na faida maibule modari waka na faida so long as ekana abachibesa chumairani naende kero mondanya ore chibesa echo mukore biashara binu yo chikoreta magendero kusie echo wakero yonge esi ekura yino tare 9 Waigo nigo omokonyo ye Alfred Ndemo abolia bamenyi benseme yoko bakonya elioko ba amagoro na koira oborai bwe county ya Kisii Sisi ni timu Oyongo na tumekuja hapa kutembea na nyinyi wote Mwanchira komeoro kelinga na otora ai county doju ko yerenda Mwanchire Mwanchire muto watisie Mwakuta kiano ke yonane oyero Oyongo eko bunguo kwa igorego ndebi yako out Mwanchire yamona sana tuko pamoja na tusaidiana Nere omosubati Julie Nyanchama nigo arweira yogo chakoligereria mono ayarenge tabangina amo nabasae onyakago chakoywa libaga nakoba omobui Chamanya mao neroyo gochubakonya egara bangina basira abana basira nabando bonzi basira kero bakorwani nanda ba itibasa chebyombe era mogendere moigore byasara sana Ndizi TV emesa yamangana maya Muwaziri bw'oburimi Peter Munya nigobona bolira banasiasa gotiga gotumeka engana yogokina kwirigoririo bwoyo ase chikampeni cyabo abwasa tebire barabwobune serikali mbabwati nguru chinde chonsi chogoke yarigoririo bwoyo ase ngencho nigo bakugoro bwoyo bokoro ase chinse chesiko nonye nabo Munya nigarite tamangana maya amangana maya ochi sabarimi bekemerigie chae abwasa tebete buna ebonus yabo nigo chakoriegwa mapema abwasa tebete weekend tangani yo mutinyo gatano na kabere na lia barimi baguchokonyore bonus yabo amonebe sengia egorenganiwa no mwaka oyeta o 2021 abwasa tebete bono mbari ne kibakwegokeria na kogenderera kulinda ekemerigie chae nigo boigo ai negative na serikali gwetera se wizara yo barimi nigegenderete kubikimero bulyo bene ilyo kwene kyabune birengo byo burimi nkuira nguimukabire igoro asensi yetu ya Kenya. Fertilizer hiyo nilieleza vile tumesaidia kwa fertilizer ile ilikuwa ya bei ghali. Na president mwenyewe akaamuru bilioni 1 iwekwe kwa fertilizer
ya mwaka huu umepita na tukaweza kuteremsha fertilizer kutoka 3,000 mpaka 2,400 tukateremsha na shilingi 600. Wasipige siasa na hiyo, unao wanaipiga siasa na hiyo, kwa sababu wameona tumebadilisha kilimo. Ile kitu tu wanaona ya kusema ni mambo ya nini, ya fertilizer, lakini ukweli ni kwamba fertilizer hakuna Kenya, tunanunua nje na hatuna control ya bei huko nje. Waamuru KTDA Julai mwaka huu, hiyo wiki ya kwanza around 8th, wawe wamelipa nyinyi bonus yenu, bonus ndio watoto wakitoka shule holiday hiyo ya August na tukienda kwa siasa mumefurahia pesa yenu, si ndio? Aba bisaba bokurwa basemia gose civic education kurwa sekiombe kia National Cohesion and Integration Commission wana nigo kiaruete okubolia gucha sekiombe kyo bacholi ne chimbebe IEBC kubatanga abanasiasa bali bagukwana chinkwana kirabisa guturubanya mulembe imense ito ya Kenya gutacha kurwanirira ebirogo by'oburai asense ito ya Kenya. Aba bisabu nigo baya kwaneta yulit kuligoro ase county ya Nandi chinga kibache semia ba Kenya igoro yo bujabo gutwara mulembe anene mono chingaki chobo cholio bonene nigo bayigo babule tikero monto kurario mulembe imense ito ya Kenya. Also emphasizing the need for political tolerance despite the differences in their affiliations. The elections will come and go. Hasa taasisi kama EACC, taasisi kama political party registrar of political parties na vile vile IEBC, tunahakikisha kwamba baadhi ya wale viongozi ambao watakuwa wanakiuka maadili ya uungwana, basi viongozi hao wataweza kuzuiliwa katika kusimama, hasa katika kile kigezo cha chapter 6. Omurai we kiama kia ANC Musalia Mudavadi nigara itensemo ya babwatani bobo bwa Kenya kwanza weikase kaunti ya Vihiga ime ya Western asaba mwakirete koko omokonyi bomurai wense Dr. William Ruto nigo babuletia bamenyi bense meyo kumusira na kwenekia obeire omurai yo gatano wense ito ya Kenya abwasaba igo bamochetie omurai we kiama kia ODM Raila Odinga unanigale project ya serikali nigo baigo batebete bali no kwegena buna Ruto weikache ko bomurai wense ya Kenya. Mnataka kiongozi ambaye anashika steering sawa sawa ama kiongozi wa kuzimia? Ule anashika sawa sawa. Kenya kwanza siiko na kiongozi. Siiko na kiongozi atashika. Sasa wewe angalia huyu jamaa anaitwa Raila. Kitandawili. Yeye Uhuru ameshika remote control. So mnajua remote control. Uhuru anafinya left, anaenda left. Anafinya right, anaenda right. Anafinya fast forward, anaenda mbele. Anafanya rewind, anarudi. Anaweka pause, anapause. Na juzi alipokuwa London, Uhuru akafinya sleep na jamaa kalala London. Mnataka huwa kwa viongozi wetu? Sema Kenya kwanza. Nikitaja chama unasema Kenya, UDA, Ford Kenya, ANC. Raila amekula zaidi na vyakula vimeongezeka. Mchague serikali ya Kenya kwanza. Hapo Kenya kwanza tuko ndani. Na Raila akiendelea kutusi watu wetu tunamwambia hapana. Raila alitusi Musalia Mudavadi akasema Mudavadi ni umbwa. Mudavadi ni umbwa. Tunaambia Raila tukome. Raila kome sisi watu wa Western. Ningependa kuambia Musalia Mudavadi Wetangula na Ruto, mkipata hii serikali mtaruhusu mimi kama mama nilete rori hapa tuwekele interview. Mwanchu muligirire na rayu asebono korwa seme science kebono mambia kulinde chikoroga isano na ibere chamo baso na inde nkwira na tora se studio
tukomanye ayo mana yanda mange ase njera yobwenge igoto baisa gusuka korwa ase TV yao inyoranga ase nsemoyende oyo minto Brighton Makori nkuira nale no maganito bwelitskolia lero okoro kwa Bishop Reverend Dr. Josia Biyogo Onyancha oyo koligekero kyobo governor ase county ya Kisii bachigukwanira igoro ya siasa na magenderero asorogongo rwaiturwa gusi no nyenkenya yonsi igoto baisa gusuka nenkwana egocha kubwata nse ase gekeke kiribusyo nje nigonkoro kwa Sara Nyarangi ontita. Ndizi TV, Ubwansu.